Iveki yesine lisehla izinga lokosuleleka kwabantu intsholongwane yecorona kweliphondo lasentshona koloni. Abasemagunyeni bamise igqiza eliza kujongana ngqo nokuzisa amachiza okugonyela i-COVID-19 kweliphondo. Bathi oku kuza kwenziwa kulandelwa imiqathango ebekwe kuzwelonke. It already approved through cabinet the ability to procure. We've said it would be if there was a shortfall at a national level, we would top it up at the provincial level. Those procurement teams made up of our procurement specialists in health and in treasury then would go and sit down and go and have a look at who's able to supply at what price. But of course everything has to, and we've said it from the beginning and I'll say it again now, there must be SAHPRA approved vaccines. Kulindeleke ukuba kule veki izayo kufika amachiza eJohnson & Johnson okugonyela le ntsholongwane. At this moment, we know that there is a tranche of 80,000 doses coming our way. So that is what we get to work with in the first instance. But that momentum will then pick up. Nanjengoko eliphondo ligqithile kumsinga wesibini we-COVID-19, uluntu luyabongoza ukuba luhlale luvundlile. Nangona inkqubo yokugonya iza kudlala indima enkulu ekulweni nale ntsholongwane, kodwa kukholelwa ukuba ayizukuthintela umsinga wesithathu wokugqugqisa kwalo bhubhane. We will have a third wave. And also the other thing is it is difficult for us because internationally there's not been other third waves to learn from. Susela ukuqala kwenkqubo yokuqeqesha abantu abaza kugonya uluntu ngalamachiza kule veki iphelileyo, bangaphaya kwama-3,000 abantu ababhalisele olu qeqesho.